وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Тулы ай күтәрелде Вадах авылынан. Аллаһка гыйбадат кылганда рәхмәтебезне белдерергә тиешбез. Сакырылсылардан иң яхшыһы калабызга рәхим ит. Менән 14 быуат элек Рәсүлебез галәйһиссәләту вәссәламның килүенә Мәдинә әл-Мөнәввәрә халкы сыгарган нәшидте Гөлсинә лә, уның улы Фәрид тә, килене Гөлназ да бик яратып башкара. Был һөйү уларның тормышынан айрылгыһыз. Йөрәктәрен илаһилыкка сулгай, хыял бишегендә бәүелтә, Аллаһка якынайта. Шулай ук ошо мәлдә Гөлсинәне яҙмышын хәл иткән көндәргә алып кайта. Улымдың атаһы минең иптәшем була инде. Без Магнитогорскида бергә укыгайнык та, Йемен ғәрәбенә кейәүгә сығып, Абдулвася исемле безнең улыбыз бар. Без уның менән танышып, кейәүгә сығып китүемнең сәбәбе мусулман. Бәләкәй сагымдан мин Коръән укырга теләдем. Нишләптер инде безнең вакытта бит инде ысыр вакыты тыйылган инде, шул вакытта минең өләсәем безмен яшәмән. Кызганычка каршы өләсәем намаз укый, уразалар тотала. Мен уның эргәһендә үсмәгәс, уны белмәдем. Барып кына кайткан арлары бана догаһын укып өйрәнеп кайттык инде бите балаларда. Өйдә бөтәбез дә шул доганы укыйнык. Урамда китеп барганда минең иптәшем буласак, иптәшем улымның атаһы миңа ассаламу алейкум дип сәлам биргәйне. Мин уныга җавапланым инде алейкум ассалам, ул шатланып китте, танышып киттек. Минең уның менән танышып китүемдә һин кайдан укый беләһең, мине Коръәнгә укып өйрәтәһеңме дип. Гөлсинә тормышка сыккан суык курсташ афган кызынан намаз уку тәртибен һорашып, өйрәнеп кенә калмай, дәфтәренә һызгылап конспектлап куя. Атеизм сәскә аткан осорда үскән кыз, Күсем авылында барыһын гаҗәпкә калдырып, 90-нчы елда намазга баса. Укуыбызды тамамлап, Йеменга кайту менән Коръәнде өйрәтермен, дип вәгъдә бирә һөйөклеһенә Абдулваси. Намазга баса ла Гөлсинәнең белеме нык хаин әле. Күп нәмәне белеп итмәгәнгә күрәләрдә яраткан иптәшенең мин бит Сәйид тоқымынан дип әйткәне бер кулагынан инеп, икенсеһенән сыгып китә. Был һүҙҙәргә күп йылдар үткәс кенә төшенә башлай ул. Ирем әйтәйне, мин господинмын. Ул господинлыкты бездә һатып алып булмай. Ул да бит инде сит ил кешеһе, рус телендә икебездә дип аңлатып әйткән алмый. Мин гарәпсә белмәйм бит инде шунлыктан. Ул әйтергә теләгән инде, мин Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям тоқымынан дип әйтте инде ул. Шуннан шуга господин, уважаемый дигән һүзне әйтергә теләгәндер, хөрмәтле кешемен дип әйтергә теләгәндер инде. Хәзер аңлайм, ниндәй бөек кешенең тоқымының мин оказывается килеменемен икән дигән. Шуннан менә унда нидәре улымның да Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллямда булган сифаттары улымда бар. Күңелемдә калган шул тиклем мөгъҗизәле әкияти тормышым минең шул вакытта. Уның һәр бер секунды, һәр бер минуты унда мөхәббәт менән яралган иде. Уны хәзердә уйлаһам, күңелдәрем тулып китә инде. Ул ысынлап та яраттыра белде. Шуның өчен мин Аллаһ Тәгаләгә шул тиклем рәхмәтлемен. Авырлыктарны ла күрдем, барлык мөхәббәтте лә татыным, авырлыктарын да татыным, айрылышу газаптарын да күрдем. Шуңа Аллаһ Тәгаләгә шундай меңелдән мең рәхмәтлемен. Чөнки бөтә кешеләргә лә ундай бәхет теләкмәйм. 1992 елның 4 февралендә Әл-Селви гаиләһендә малай туа. Яшьтәр техникумды тамамлай. Тимәк, Йеменга кайту мәсьәләһен хәл итәргә кәрәк. Язмыштан узмыш юк диләр бит. Иптәше артыннан юлга сырга йөргән ердән Гөлсинә баш тарта. Дөресрәге яшь бала менән уны сит ергә ата-әсәһе ебәрмәй. Шуга карамастан хәтер хандыгын барлап бүген үткәнне кайткан был мөләем катындың һүҙендә лә, йөҙөндә лә якындарына үпкәһе юк. Туып үскән Күсем авылы ла шул тиклем якын һәм кадерле бит уның өсөн. Башкорт балаһы каны йөрәге менән дә ян төягенә биреккән бит. Тик Урал итәгенән ургылып сыккан шишмәләр, туган моңы гына Гөлсинәнең һыуһынын кандыра. Шул тиклем горурланам, улым шундай Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям безнең иң һөйөкле пәйгамбәребезнең тоқымынан булуы миңа зур горурлык, бәхет.
тормышка тәм үстейинди. Бир гана бир түк улым булгас бит инде. Теге үйгө кайтты, ниһа уйнарга кеше юк. Ул урамга сыгала, уйнарга индирип алам, үйгө кайтарам десең, уның өчен теге ул зур авырлык инде. Шунан хәзер урамга сыктан балалар арасында юк минең улым. Мен балаларга әйтәм инде, Фәрит кайда тием. Фәрит һеҙгә төлкә әйтергә кушманы. Ул мәсеткә йөрөй ул көн һайын. Һеҙгә әйтмәй генә дип балалар әйтә. Хәзер балам кайткас әйтәм инде, балакайым, һин кайда бардың? Теге ул гаепле һымак тойһа, ошлайтып шымала, аҫҡа ҡарай ҙа тора торғайны инде. Ул шулайтып аҫҡа ҡарата, ул бер нисек тә уны юхалап та, ҡурҡытып та, уның менән һөйләшеп булмай торғайны. Шымала ҡуя. Шунан әйтәм инде, был менән һөйләшеү файҙаһыҙ дип уйланым да, шунан һин мәсеткә барып йөрөйһөң дә, балаҡайым, улай итеп ярамай, ул бит изге йорт, Аллаһ Тәғәләнең йорто, унда кеше урамдан тура китергә тейеш түгел. Шуның өсөн һин өйгә, мәсеткә йөрөгөҙ, мин бит һиңә тыймайым. Шатланып китте балаҡай, күҙҙәре ялтырап китте инде, теге ҡасып йөрөгән, ул уйлаған бит инде мин йөрөргә рөхсәт бирмәй икән дип. Ул теге уны хуплағас шатлығынан, шунан мен әйтәм, ярай, мәсеткә йөрөйһөң. Мәсеткә йөрөгәсең, шунан берәй нәмә өйрәндеңме тигәйнем, шундай матур итеп, аҙан әйтеп ебәрҙе. Күҙҙәремдән йәштәр килеп сыҡты инде, теге мин үҙем бала саҡтан ғашиҡ кеше дингә шул тиклем шатландым. 39 йәшемдә яҙа башланым шиғыр. Ул уйламаҫтан, уға тиклем мин төшөмдә шиғыр яҙа инем, уянғанымса бер юлында иҫләмәй инем. Ҡөрьәнде лә шулай уҡ, мине Ҡөрьәнде уҡыттылар төндә, йоҡлағанымда уҡыталар, инде алтын хәрефтәр менән рамдарда, инде шундай матур иттереп, алтын хәрефтәр яҙылған. Ул бына ошолай биттәрҙә, айырым биттәрҙә түгел, һәр бер бите айырым рамда уҡыттылар инде. Улым Фәриткә. Китеп барам Силәбегә, балаҡайым янына, шөкөр Аллам, баҫты балам тоғро хаҡлыҡ юлына. Хызыр Ильяс булһын юлдаш, балаҡайым юлыңда, тел асҡысын бирһен Хоҙай, ҡалғаны үҙ ҡулыңда. Йыйып белем емешеңде, таратырһың халҡыңа, Хоҙайым уңыш бирер эштәреңдең хаҡына. Тик сабыр бул балаҡайым, тотҡан ерҙән һындырма, сабырлыҡтың төбө алтын тигәнде һин онотма. Мин инде һинең өсөн көн-төн доға ҡылырмын, килгәнеңдә ҡаршы алып һәм оҙатып ҡалырмын. Һағайғанда һаҡлармын тип, Аллам әйткән ҡолона, һағайырға ла онотма, төрлө булыр юлыңда. Хәбәрҙе лә үлсәп һөйлә, оло, кесе алдында, кәңәш итеп кенә һин әйт, уға мохтаж алдында. Һиңә халҡың бик ышана, тырыш инде аҡларға, мин дә һиңә бик ышанам, булырһың тип ышана. Әшһәдү ан ла илаһа иллаллаһ. Әшһәдү анна Мухаммадар Расулуллаһ. 9-нчы синыфты тамамлап, улының үҙ ихтыяры менән Силәбеләге мәдрәсәлә, аҙаҡ Өфөлә Рәсәй Ислам университетында белем алыуына ныҡ шатлана Гөлсинә Вәлиәхмәт ҡыҙы. Тик үҙенең ҡасандыр йөрәгендә ҡабынған Ҡөрьәнде өйрәнеү, унда яҙылғанса тормош көтөү ниәтенең һаман да ташмауына күңеле кителә. Һәм берҙән-бер көндө был тынғы бирмәҫ мәсьәлә үҙенән-үҙе хәл ителә. Бәндәһенә нимә кәрәге хәйерлерәк икән, тик Аллаһ Тәғәләгә билдәле. Мин магазин тоттом. 8-нче йылда минең магазинем янып китте. Шунан мин, ул ваҡытта мин теге арда тейҙәр, шул ардала йөрөйнем. Ардаға барып ҡайтҡан, ардала бында йөрөйбеҙ инде, шул ҡамсылап һөйләйҙәр инде, әлеге бына аңлап етмәйем, белмәйем бит нимә тураһында икәнен. Шунан хәҙер ул хәл булды 8-нче йылда. 8-нче йылда шунан миңә әйттеләр инде, һеҙҙе ошо тиҙ генә арала ҙур табыш көтә тип инде. Мин магазин булғас, магазинға килеп инә, сығып китә, иғтибар итмәнем, 3 көндән минең магазиным янды. Шунан мин уйланым, мин яңылышлы юлда йөрөйөм, Аллаһ Тәғәлә тимәк миңә шундай ныҡ иттереп аңлатма бирҙе дип уйланым инде аңларға. Беҙ Түркистанға барырға тип, уже билеттарға аҡса биргәйнек, улыма ла, үҙемә лә тип инде. Шунан мин башҡа ардала йөрөмәнем.
шуны яйлап мына шул Аллаһ Тәгалә ошо әгәр дә миңә булырга тиеш булһа шул магазин, ул янмаҫ ине. Кемдер күреп ҡалыр ине. Тимәк, мин донъяуи мәшәҡәттәргә нығытып бирелеп киткәнмен. Шуның өсөн Аллаһ Тәгалә мине төрлөсә итеп уға тиклем һынауҙар булып торғандыр инде ул. Ә мин аңлап етмәгәнлектән магазина янды ниһә туҡтар тигәндер дип уйлайым инде. Төрлө юлдар эҙләп, әлхәмдүлилләһ, ошо Рәсәй Ислам университетына уҡырға килеп, хәҙерге ваҡытта мына кешеләргә хиджам эшләйем, һөлөк ҡуям, өшкөрәм, Ҡөрьән уҡыйым. Шул тиклем бәхетлемен кешеләргә ярҙам итә алғаным өсөн. Балаларҙы шул ғәрәп теленә өйрәтергә теләктәрем бар инде. Ғәрәп әлифбаһын өйрәтеп, шул ғилми хәлдә өйрәтеп, диндең асылдарын өйрәтеп балаларға, тағын ғилмемде арттырып, шул атайыма барырға теләгем бар инде. Артабанда Әл-Селви ғаиләһенә яҡташтарының рухын күтәреп, сөннәт медицинаһы ярҙамында һаулығын нығытып, яҡшылыҡҡа, ғилем алыуға әйҙәүсе ғәмәлдәр эшләргә яҙһын. Мәңгелек ҡиммәттәрҙе онотмай, сауаплы хеҙмәт менән көн күреүҙе өҫтөн итһен Раббыбыҙ.